Bachgen yn y môr, Pennod 5. Rydyn ni'n crwpian i'r pentref, drwy res o dau sy'n rwbl i gyd fwy na lai. Mae tryc yn gyrru heibio, ac rydyn ni'n mynd ar ein cwrcwd, rhag ofn. Elli byth bod yn siŵr gyda thryciau. Weithiau, dim ond smyglwyr ydyn nhw, ond weithiau y llywodraeth sy'n na. Mae carreg yn bwnsio oddi ar gefn y tryc. Bibi, poeraf, paid. Dwi'n gysau tryciau, chwrna. Tryciau aeth y thad yn nis ei ffwrdd, a dwi ddim wedi gweld i ers hynny. Ar ôl i'r tryc fynd, rydyn ni'n helpu Yusuf i godi ar ei faglau eto ac yn brysio yn tŷ ni. Dwi'n gysau'r wlad yma i gyd, medd Bibi ar ôl ychydig. Baw camel yw'r wlad yma. Dwi'n syfyrdan. Ddylai plant na oedd ddim cysau ei gwlad. Dylen nhw caru ei gwlad a deheudd i wneud yn dda yn cwpan y byd, ac ennill parch gwledydd eraill, fel y bydden nhw'n rhoi'r gorau i'n bomio ni. Dwi'n gwthio het Yusuf yn is dros clustiau Bibi, ac yn tynnu fy siaced yn dynach o gwmpas ei ysgwyddau ac yn gwneud yn siŵr bod ei sgert yn dal o loflwg. Paid y siarad mor uchel, Sybridaf. Bachgen wyt ti fod. Does dim gwahaniaeth gen i os mae gafr dwi fod, medd Bibi. Mae'r lle yma yn poen yn y Pennod. Mae Yusuf yn syfyrdan hefyd. Mae bron y chwmpo. Drwy lwc, mae'r bobl yn y strydoedd yn rhy brysur i sylwi. Pan fydd rhywun yn bomio eich tŷ o hyd ac o hyd, mae digon i wneud bob amser. Rydyn ni'n troi'r cornel i'n stryd ni. Dwi'n edrych yn bryderus tuag at ein tŷ ni. Mae popeth yn iawn. Mae ceiadau ffenest mam yn dal yng nghau. Felly, mae hi'n dal i gysgu. Dyw tacsi dad ddim yno. Gallen ni fynd i'r tŷ heb gael ein dal. Ond dim ond os yw Bibi yn rhoi'r gorau i gwyno cymaint. Fe fentra i nad oes ffrwydron tir y Manceinion, medd hi'n chwerw. Falle bod e, Sybridaf wrthi, falle nad ydyn nhw yno achos dyn nhw ddim yn dangos nhw ar gemau pêl-droed y Lloeren. Dwi ddim yn meddwl bod ffrwydron tir y Manceinion, medd Yusuf a gwgi. Oni bai bod cefnogwyr Lerpwl wedi rhoi nhw yna. Beth bynnag, meddaf wrth Bibi, fe ddylen ni fod yn ddiolchgar. Mae to ar y tŷ o hyd. Mae mam a dad yn dal yn fyw, mae pob braich a choes gyda ni. O'i gymharu â rai pobl, rydyn ni'n lwcus dros ben. Mae Bibi yn syllu'n gas arna i ac yn edrych yn ymddiheiriol ar Yusuf. Mae to ar ein tŷ ni o hyd, medd Yusuf yn ddig. Mae Bibi yn rhoi ergyd i mi a'i ffenelin. Da iawn, medd hi o dan ei gwynt. Sori, meddaf wrth Yusuf. Do'n i ddim yn sôn amdan y tŷ. Popeth yn iawn, medd Yusuf, a gwneud swm rech o dan ei gesail. Mae ei freichiau'n hynod o gryf, felly mae'n gallu gwneud synnau da iawn. Wrth i ni grwpian tuag at y tŷ, dwi'n bownsio'r bêl ar ben Bibi unwaith neu ddwy, mwyn gwneud iddi wrando arna i. Y cyfan dwi'n ei ddweud, dwedaf wrthi, yw y gallai pethau fod yn waith. Wedi'ch dal chi, blwyddi a llais cynddeiriog. Mr. Nasa sy yna. Fe yw'r dyn casaf yn ein stryd ni, a'r talaf, ac mae blewd y chrynllid yn tyfu o'i drwyn. Red, meddaf wrth Bibi. Dwi yna eisiau redig hefyd, ond allai ddim gadael Yusuf na'r bêl. Mae Mr. Nasa yn cydio yn ysgwydd Bibi. Mae hi'n ceisio gwingo'n rydd. Mae het Yusuf yn dechrau llithro oddi ar ei ffen. Gallai ei wallt lithro i lawr unrhyw eiliad, a gallai ymyl ei sgert ddod i'r golwg o dan fy siaced.
Fe doroch chi fy ffenest i, fechgyn, gweidda Mr Nasser, gan bwyntio at un o'i ffenestri gwaelod. Drychwch, mae wedi torri. Mae e'n hanner iawn. Mae'r ffenest wedi torri, ond nid ni sydd ar fai. O'r gorau, efallai nad ydyn ni'n dilyn y gyfraith bob amser, ond fyddwn ni byth yn chwarae pêl-droed yn y stryd. Nid ni oedd e, Mr Nasser, wir i chi, meddaf. Gallaf weld nad yw e'n credu ni. Dyw e ddim hyd yn oed yn gwrando. Ers yw rhaid fynd yn sâl a marw, fydd e byth yn gwrando ar neb. Mae Jamal yn chwarae'n rhy dda i dorri ffenest, medd Yusuf, gan wthio ei hun o flaen Mr Nasser a phwyntio'i ataf. Mae'n ceisio tynnu sylw Mr Nasser oddi ar Bibi. Mae Hithan ceisio cicio Mr Nasser, a mae'r ymdrech yn gwneud i'w gwallt lithro allan o dan yr het. Dangos iddo fe, Jamal, medd Yusuf, dangos iddo fe. Dan grynu dwi'n cymryd y bêl cyn i Mr Nasser sylweddoli beth sy'n digwydd. Dwi'n gollwng y bêl ar fy nhoed, ei tharw i'n pen glin, ei bawnsio ar fy mhen, ei dal am troed ac yn dechrau o'r dechrau eto. Mae Mr Nasser yn syllu yn syfyrdan. Y tu ôl iddo, gallaf weld Yusuf yn ceisio tywelu Bibi a stwffio ei gwallt yn ôl o dan yr het. Ddwlen ni ddim fod wedi edrych. Paid byth y tynnu ddilygad oddi ar dy bêl. Dyna fydda hynafiad mam yn dweud bethau nhw yma. Mae'r bêl yn syrthio oddi ar fy mhen, ond dyw i ddim yn mynd yn agos at fy nhoed. Dwi'n rithro ati, dwi'n cwffyrdd â hi. Mae'r bêl yn hedfan oddi ar fy nhoed ac i ffenest waelod arall, Mr Nasser. Mae'r gwydyr yn torri. Fandaliaid! Sgrichia Mr Nasser. Troseddwyr! Dwi'n mynd i alw'r heddlu. Mae Yusuf yn syllu'n gegrwth arnaf. Mae Bibi yn edrych yn wynach nag oddi pan oedd hi'n sefyll ar y ffrwydryn tir. Sori, meddaf wrthyn nhw i gyd. Dwi'n mynd i roi gwybod am hyn, ria Mr Nasser. I'ch rieni! Does dim angen, medd llais. Dwi'n troi yn sydyn i weld pwy sydd yno. Mae tacsi dad wedi stopio, ac mae dad yn dod allan, a golwg difrifol arno. Mae'n codi'r bêl, yn brasgamu atom, yn cydio yn fy nghlist, ac yn troi at Mr Nasser. Mae'n ddrwg gen i am hyn, Mr Nasser, medd dad. Fel tad y bachgen hwn, fe gymera i i'r cyfrifoldeb yn llawn. Fe dala i am eich ffenestri chi wrth gwrs. Dwi ddim yn credu bod angen i ni sôn am yr hyn wrth yr heddlu. Mae dad yn fyrrach na Mr Nasser, ond mae'n llawer iau. Mae ei lygad yn ddisglair iawn. Mae hynny'n gwneud i bobl feddwl bod e'n ffyrnig. Ond mae ei lygad o dan straen ar ôl gyrru'r tacsi gymaint yn y nos. Mae Mr Nasser yn rhoi cam am nôl. Wedyn, mae dad yn sylwi ar Bibi. Mae'n agor ei geg i ddweud rhywbeth, ond mae'n newid ei feddwl. Mae'n edrych yn bryderus ar Mr Nasser. Os wnewch chi adael bechgyn eraill yn fy nwylo i, medd dad wrth Mr Nasser, fe wynaf yn siŵr y bydd ei rieni yn delio nhw'n gadarn. Gallaf weld bod Bibi yn wyllt gacwn. Dwi'n gwybod ei bod eisiau dweud wrth dad mae dim ond un o'r ffenestri doro ni. Dwi'n ymbil arni i gadw'n dawel. Mae hi'n gwneud hynny, diolch byth. Mae dad yn rhoi'r bêl o dan ei gesail ac yn cydio ynghylst Yusuf hefyd. Mae'n fy llusgo i a Yusuf i'r tacsi ac yn ein gwthio ni i'r sedd gefn, a'r ffin baglau hefyd. Mae'n rhoi Bibi yn y sedd flaen nesaf ato. Fe gewch chi arian ac ymddiheiriad ysgrifenedig heno, Mr Nasser, galwed dad o'r ffenest.
Mae Mr Nasa yn sefyll ar y thianom. Dwi'n gallu weld ei fod yn dal eisiau rhoi gwybod i'r heddlu amdano ni. Dwi'n gobeithio y bydd yn tywelu wrth feddwl am yr arian. Mae injan y tacsi wedi tagu, fel mae'n gwneud bob amser. Erbyn i dad ddechrau'r injan eto, mae Mr Nasa wedi mynd i'w di. Mae dad yn gyrru i lawr y stryd i'n tŷ ni. Ffwrdd â ti, meddwrth Yusuf. Nôl adre, fe gaf i air a dy dad ci wedyn. Mae golwg diflas ar Yusuf, wrth iddo fynd o'r tacsi. Wrth i mi roi ei ffyn baglau iddo, dwi'n edrych arno'n ddiolchgar, mwyn iddo wybod fy mod i'n gwerthfawrogi ei help yn achub Bibi. Wedyn, dwi'n edrych ar dad. Dwi'n gobeithio nad yw dad mor grac yma'n edrych. Dwi'n gobeithio mae dim ond esgus bod yn grac oedd mwyn Mr Nasa. Weithiau, pan nad yw dad wedi gwylltio go iawn, mae'n rhoi wink i ni cael gwybod hynny. Dyw pethau ddim yn edrych yn dda. Dyw dad ddim yn wincio.